Wel, bore da gyfeillion. Mae'n braf iawn eich gweld chi un ac oll. Mae'n braf fod yma y bore yma i gyd addoli. Ac mae'n braf gweld gwynebau cyfarwydd o ddyddiau ysgol a thu hwnt. Croeso i bawb. Dwi'n teimlo'n reit gartrefol yma, oherwydd mi gaethon ni dridiau bendigedig yma. Rhyw 2 fis yn ôl adeg undeb y bydyddwyr. A da ni'n ddiolchgar iawn am y croeso y gawson ni bryd hynny. Heb sôn am y croeso gawson ni pnawn ddoe. Wrth i Andrew Brown ddathlu i ben blwydd yn 40 a 10 arall ar ei benno. Felly, pen blwydd hapus iawn i Andrew hefyd y bore yma. Wythnos yn ôl, mi o'n i'n paratoi i adael Wrecsam ar ôl steddfod hynod brysur a llwyddiannus i ddeud y gwir. A dwi a Delyth yn cael y fraint o drefnu pabell yr eglwysi, pabell cytun, fel rhan o dystiolaeth Gristnogol yr ardal yn ystod yr wythnos. Mi yda ni yno i gynnig croeso a lletygarwch, cader i orffwys, oedfawon dyddiol, paned o de a choffi, heb anghofio y Welsh Cakes, cwbl allweddol sy'n rhan o groeso'r babell. A bob blwyddyn, credwch neu beidio, da ni'n mynd trwy tua 5,000 ohonyn nhw. Dwi'n mynd am bod Andrew wedi bita tua 500, ond mater arall ydy hynny. Ac wrth i fi sôn wrth bobl am ein harcheb ni o 5,000 o Welsh Cakes, be mae bobl yn dweud bob tro? Pwydo'r porthu'r 5,000 da chi, ie? Wel, reit dda myntw ni bob tro. Fel petawn ni'n clywed hynny am y tro cynta. Lletygarwch a croeso. Dyna fydd trywydd ein meddwl ni a'n myfyrio ni y bore yma. It's great to be with you here this morning. Just a week ago, we were packing our bags after a busy week at the Eisteddfod in Wrexham. Each year, Delyth and I have the privilege of organising the Cytun, the Christian Witness tent at the Eisteddfod. What does that look like in practice? It's simple. A chair for the weary, a space for prayer and worship, a warm cup of tea and coffee, and yes, not forgetting the so important Welsh Cakes. 5,000 were shared this year. And as I talk to people saying, well, I've just bought 5,000 Welsh Cakes, their response every time, are you going to be feeding the 5,000? When Jesus welcomed the crowds, he fed them. He gave them rest. He saw their need and dealt with their immediate needs. Offering a place of welcome, a listening ear, a simple cup of tea. These are small acts, but speak of God's love in practical ways. This morning, we can reflect a little on this, how we can show God's and Christ's welcome to those we meet. How can we make space for welcome and hospitality? So as we gather, let us pray. Gadewch I ni gydweddio. O Dad ar nefol, da ni'n diolch I ti am y cyfle I ymgynnull yma yn dy enw di. Diolch am y cyfle I ddod ynghyd. Dod yma yda ni arglwydd yn dy gwmni di, I dderbyn oth arweiniad di. Bendithia yn hoedfa ni felly. Bendithia yn hamser ni. As we come together, O Lord, lead us in our worship. Be amongst us. All that we do here today, let it glorify your name. Through
through Jesus Christ. Amen. And we join together, dyn ni'n ymuno gyda'n gilydd, welcome for me, i ganu emyn rhif 37. 37. Cenwch i'r arglwydd. Cenwch i'r arglwydd io'r ein hymwared ni yw. Aed yn beraidd hyd yn ef, a berth moliant iddo ef. Bendigedig fo'r arglwydd ein Duw. Rhif 37. Mi gawson ni fwyd neis iawn yn y parti yma pnawn ddoe, ond un peth do'n i ddim eisiau weld o gwbl. Welsh cake. A gyda'r 5,000, da ni am gychwyn y bore yma. Nid Welsh cakes, ond Iesu yn bwydo 5,000 o bobl. The reading comes from the Gospel of Matthew, 14th chapter. Pan glywodd Iesu beth oedd wedi digwydd, aeth I ffwrdd mewn cwch I le tawel I fod ar ei ben ei hun. Ond clywodd y tyrfaoedd am hyn, a'i ddilyn ar droed o'r trefi. Pan gyrhaeddodd Iesu'r lan, roedd gweld y dyrfa fawr yno yn ei gyffwrdd i'r byw, ac iachawod yr rhai oedd yn sâl. Pan oedd hi'n dechrau nosi, dyma'r disgyblion yn dod ato a dweud, mae'r lle yna'n anial, ac mae'n mynd yn hwyr. Anfon y bobl I ffwrdd,
iddyn nhw gael mynd i'r pentrefi i brynu bwyd. Atebodd Iesu, does dim rhaid iddyn nhw i fynd i ffwrdd, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Medden nhw, dim ond 5 torth fach a 2 bysgodyn sydd gynnon ni. Dewch yn nhw i mi, meddai. A dywedodd wrth y bobl am eistedd i lawr ar y glaswellt. Wedyn cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn ac offrymu gweddi o ddiolch i Dduw. Torodd y bara a rhoi'r torthau i'w ddisgyblion. A dyma'r disgyblion yn ei rhannu ymhlith y bobl. Cafodd pawb ddigon i'w fwyta. A dyma nhw'n codi 12 llond basged o dameidiau oedd dros ben. Roedd tua 5,000 o ddynion wedi cael ei bwydo, heb sôn am wragedd a phlant. Un o wirthiau rhyfeddol Iesu. Mae'n stori ddramatig, yn dydi? Ac yn ein cyffwrdd ni ar sawl lefel. O gofio am heilioni y bachgen bach anhunanol a gyflwynodd i becyn bwyd, i ryfeddod yr hyn a gyflawnwyd y diwrnod hwnnw. I Iesu geisio llonyddwch, wedi clywed am farwolaeth i gefnder Ioan Fedyddiwr, mae yna dyrfaoedd yn heidio ato fo. Dydy o methu cael llonydd. Dydy o ddim yn ei gyrru nhw ffwrdd. Mae e'n ymateb trwy bwydo nhw yn ysbrydol, gyda'i eiriau. Mae nhw'n cael ei bwydo wrth wrando ar ei eiriau, ac yn cael ei cyfareddu gan ei ddysgu fo. Yr amser yn gwibio heibio. Dyma'n dod yn ddiwedd dydd. Mae'n dechrau nosi. Roedd hi wedi mynd heibio amser bwyd. Roedd angen bwyd ar fyrder. Ateb y disgyblion oedd i gyrru nhw adre. Gawn nhw sortio i bwyd i hunain allan. Ond na, meddai Iesu, rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddyn nhw. Rhowch chi. Roedd hynny yn dasg amhosib. Doedd na ddim Tesco 24 hour, na McDonald's drive-thru, dim Deliveroo na ddim byd tebyg. Wedi iddyn nhw holi'r dorf, dyma ganfod mai 5 torth a 2 bysgodyn oedd gynnu nhw. A hynny i fwydo dros 5,000 o bobl. A dyma'r wyrth yn cymryd lle. Mae Iesu yn cymryd y bwyd i fendithio, offrymu gweddi a'i rannu. Mae'r dyrfa gyfan yn derbyn digon y fwyd. Diwedd y stori, mae pawb wedi cael ei bwydo. Pawb wedi cael digon i'w fwyta. Ac yn fwy anhygoel, mi roedd na 12 basgedaid dros ben. Mae esbonwyr Beibledd yn cynnig dehongliadau gwahanol. Gwyrth, meddrai, yn union fel da ni'n darllen. Hynny yw bod Iesu wedi amlhau y bwyd mwyn i bawb gael digon. Ac i wr y gwirthiau, ddari iachau cleifion, ddari atgyfodi'r meirw, ddari troi'r dŵr yn wyn. Be ydi bwydo 5,000 o bobl? Does gen i ddim isiw efo hynny o gwbl. Mae esbonwyr eraill yn awgrymu mae'r wyrth oedd
pan welodd y dyrfa heilioni anhunanol y bachgen bach oedd yn barod i rannu i fwyd gydag eraill, i bod nhw hefyd wedi rhannu i pecynnau cuddiedig nhw, fel bod na ddigon o fwyd i bawb. A bod hynny y wyrth oedd gwneud bobl yn llai hunanol ac yn barotach i rannu. Dwi'n ni'n beth â chi, lle da chi arni. Y gwir amdani, be di'r ots? Weithiau, da ni'n medru gor-ddiwynydda a ffrio dros bwyntiau. Yr hyn sy'n bwysig yma yw bod Iesu wedi delio gyda problem. Fel bod pawb yn cael ei digoni. Fe fwydwyd 5,000 o bobl. Roedd na ddigon o fwyd i bawb a mwy. Ni adawyd neb mewn angen. Rhowch chi rhywbeth i'w fwyta iddynt oedd ei orchymyn. A dyna i gri i ni heddi hefyd fel i ddilynwyr. One of the most remarkable miracles of Jesus is the feeding of the 5,000. It's a powerful story that talks and speaks to us on so many different levels. From the generosity of a selfless little boy to the wonder of what God accomplished that day. Jesus had just received some heartbreaking news. His cousin, John the Baptist, had been killed. Seeking a quiet place to grieve and pray, he withdrew from the public. But the crowds followed him. Instead of turning them away, Jesus responded with compassion. He fed them, not with bread at first, but with and through his words. They listened. They felt nourished, captivated by his teaching, and time passed quickly. Soon evening came. The day was nearly done. People were tired and hungry. The disciples offered a practical solution. Send them away so they can buy their own food. Let them sort themselves out. But Jesus said something extraordinary. You must give them something to eat. Well, what an impossible task. No supermarkets, no drive-thrus, no delivery apps. After searching the crowd, all they found was a young boy's lunch. 5 small loaves and 2 fish. Not quite adequate for over 5,000 people. But then Jesus steps in. He takes what little they have, blesses it, prays over it, and shares it out. And somehow, miraculously, there is more than enough. Everyone eats until they are full. And when it's all over, 12 baskets of leftovers are collected. Some will tell us this is a miracle of multiplication, that Jesus made the food physically increase. And for the miracle maker himself, who healed the sick, who raised people from the dead, who turned water into wine, what's feeding 5,000 people? I don't have a problem with that. Others suggest that the miracle was in people's hearts, that seeing the boy's generosity inspired them as well to share their own hidden food with the rest of the people. Which was it? Does it really matter? The point is this: Jesus
met their need. Everyone got fed. No one was left hungry, and there was plenty left over. Gadewch I ni weddio. Let us pray. O Dad Nefol, wrth I ni ymgynnull yma y bore yma. Da ni'n dy ganmol di yn dy glydfori di. Am y modd yr wyt ti'n gofalu amdano ni, yn darparu, yn gofalu bod yna ddigon o fwyd. Da ni'n diolch I ti am fyd natur. Am y modd y mae'r tymhorau yn dod â'i cnydau a'i bwydydd. Da ni'n diolch I ti am y byd amaethyddol, am bawb sy'n yn darparu, yn hau ac yn medu. Da ni'n diolch I ti am y cadwyn fwyd, am y modd am y bwyd yn ein cyrraedd ni. Ac am y modd hefyd, mae bobl yn darparu, yn paratoi bwyd ar ein cyfer ni. Diolch am gynhaliaeth a maith. Ond arglwydd, da ni'n ymwybodol o fewn ein cymunedau ni ac o fewn ein byd ni hefyd. Yma yna rai sydd mewn angen. Mae yna rai mewn tlodi. Rhai yn byw o dan amgylchiadau lle nad oes digon I fwydo'r teulu. Da ni'n diolch I ti am waith y banciau bwyd, am waith elusennau fel y Trussell Trust, sy'n gofalu ac yn cefnogi pobl mewn dyddiau anodd. Arglwydd, da ni'n ymwybodol hefyd ar hyd y lled y byd, mae yna wledydd mewn newyn, ar gyfandir Affrica. Ac ar hyn o bryd, da ni'n gweld pobl yn cael eu llwgu I farwolaeth hyd yn oed yn Gaza, wrth I fwyd gael ei atal rhag cyrraedd teuluoedd, rhag cyrraedd plant yn y wlad. Lord, we thank you for the way that you sustain us, prepare food for us. We thank you for the abundance that grows within our world. We thank you for the farming community, for those who grow, for those who develop, for those who prepare food for us. We give thanks that you have given us a world which is fruitful, where there is enough food for everybody. But Lord, we also recognize and confess before you this morning that there are those who are struggling, very often in our midst. Families who find it difficult to feed their children. Parents who go without. We give thanks for the work of the food banks in our communities and for the way they help out, support those in need within our communities. And in the same way this morning, we confess that hunger is still a reality in our world and across the world. In continents such as Africa, hunger remains a life-threatening situation. And we pray for those in Gaza who are being starved to death, where food is blocked. We pray for peace. We pray to an end to all wars. In Gaza, in Ukraine, in Sudan, and wherever this morning there are tensions and ill-feeling. Arglwydd, clywyn gweddi ni dros heddwch. Yn arbennig, da ni'n gwyddio am y erchyllderau da ni'n ei gweld yn Gaza ar hyn o bryd. Yn gwyddio
Y bydd yna gymod. Y bydd yna heddwch ac yn y pen draw y gwelwn ni dangnefedd yng ngwlad yr Iesu. Criw ein gweddi wrth i ni ganu gyda'n gilydd gweddi'r arglwydd. Amen. Wel, croeso cynnes iawn i aelodau i gyfeillion ac ymwelwyr ein hoedfa, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno ni ar y we. A very warm welcome to members, friends and visitors from near and far to our service, including those who are joining us on the web. A mae'n bleser y bore yma cael estyn croeso arbennig i'n gweinidog gwadd, sef y parchedig Aled Davies Chwilog. Mae yn wreiddiol o Lanllwni, Sir Gar, a gynweinidog bro sy'n gyfrifol am 6 chapel yn Llyn ac Efionydd, sef Gofalaeth Chwilog, Pencae Newydd, Llwyndyrus, Tyddyn Sion a Chapel y Beirdd. A mae hefyd yn gyfarwyddwr y Cyngor Ysgolion Sul a Chyhoeddiadau'r Gair. A fel mae wedi sôn, mae'n gyfrifol am drefnu presenoldeb cytun ar faes yr Eisteddfod a'r Sioe Brenhinol. A mae fe ar fwrdd y Cylchgrawn Cristion. A ef hefyd sy'n dylunio a gosod y papur bro lleol y ffynon, a mae llawer mwy i weid. Ond na i stopo fyna a mynd at y Saesneg. Our guest minister, Reverend Aled Davies Chwilog, who's a native of Carmarthenshire, is responsible for 6 chapels of different denominations in Llyn and Efionydd, North Wales. And he's also the director of the Welsh Sunday Schools Council and the Welsh Christian Publishing House, Cyhoeddiadau'r Gair. He organises a host of activities locally, with the chapels playing a prominent role, including a number of literary societies. He's made
and is making a huge contribution to both his community and religion. And we're very pleased he accepted our invitation to lead the service this morning. Ni'n diolchgar iawn I chi am eich arweiniad bore yma, ni'n edrych mlaen I wrando ar ragor. A ni'n falch hefyd I gael cwmni Mrs Davies, Delith Wyn yn y gynulleidfa bore yma. A diolch yn fawr hefyd I Will am ei gyfraniad pwysig wrth yr organ. Bore dy Sul nesaf bydd e'n gweinidog nôl yn y pulpit yn gwasanaethu ar ôl ei wyliau. Bydd y datganiad organ nesaf di Mercher sy'n dod Awst yr Ugeinfed am 5 munud wedi 1. That's the next organ recital will be this Wednesday, August the 20th at 1:05 with Christopher Hughes, who's the organist and director of music at St Mary's Mortlake, London, performing. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd I gael dysiad o de a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Do come downstairs for tea and fellowship after the service. Ac yn awr fydd awn o ymgyrch I dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Wel, wedi clywed bod yna baned a chacan eto ar ôl yr oedfa. Wel, dyma ni croeso a lletygarwch ar waith, ynde. Dwi'n meddwl, newn ni sgipio un emyn, oherwydd mae pregaeth ddwyieithog yn cymryd bach fwy amser yn dydi. Felly, newn ni neidio dros un emyn. Mae lletygarwch wedi bod wrth wraidd yr Efengil o'r dechrau, yn ganolog I neges Iesu Grist. Dyna esiampl dilynwyr Iesu o'r cychwyn cyntaf. Da ni'n cofio adeg y Pentecost, fel roedd pawb yn dal popeth yn gyffredin, yn cyd fwyta ac yn rhannu pob peth gyda'i gilydd. Dyna oedd y feddylfryd. Corff Crist. Un aelod yn dioddau, pawb yn dioddau. Pawb yn cyd dynnu. Pawb yn cynnal beichiau I gilydd. Ond daeth tro ar fyd a newid meddylfryd. Pawb dros I hun yw'r gri erbyn hyn, ymdrecha di ac mi wneud di lwyddo. Pawb dros I hun a Duw dros bawb.
sy'n gwbl groes wrth gwrs i egwyddorion y Beibl, i esiampl ac i ddysgu Iesu a'r apostolion. Ac mae angen i ni ymateb i hynny yn does. You give them something to eat. This is still Jesus' call to his followers. Not just to feed the hungry with bread, but to meet their needs all around us with love, compassion, and action. Hospitality has always been at the heart of the Christian gospel. From the early church, when the new believers shared everything together. They ate together. They worshipped together. They carried each other's burdens. They lived as one body in Christ. But the world has changed. Now, the cry seems to be everyone for themselves. Success is defined as independence. Look after yourself. Put yourselves first. Look after your immediate family, and you'll be fine. Which is in direct contradiction to the teaching of Jesus, who calls us to a different way, the way of generosity, of community, and sacrificial love. We need to hear his words today. You give them something to eat. Mae dangos caredigrwydd a lletygarwch i weld drwy'r Beibl, a bwyd yn ganolog i hynny. Mae bwyd a maith yn rhan o stori y genedl Iddewig. Rhoddwyd holl ffrwythau'r ardd i Adda ac Efa. Digonedd o amrywiaeth. Ond rhaid oedd mynd at yr unig ffrwyth nad oedd yn cael ei ganiatáu, a daeth anifuddod a phechod i'n byd ni. Mae Esau yn gwerthu i etifeddiaeth fraint i'w frawd Jacob mwyn cael ei fwydo gyda chawl. Mae Joseph yn ailgysylltu gyda'i frodyr maleisus trwy gynnig grawn iddyn nhw ar adeg o newyn. Mae Duw yn bwydo pobl gyda manna o'r nefoedd adeg yr Exodus. Mae Dafydd yn bwyta y bara cysegredig yn y deml. Roedd hyn yn bechod yn ôl y gyfroeth ac yn cael ei gondemnio. Ond pan mae Iesu yn cael ei feirniadu gan y Phariseaid am dynnu tywysennau ar y sul a'i rannu gyda'i ddisgyblion, mae Iesu yn cyfeirio nôl at hanes Dafydd ac yn dweud y saboth a wneithbwyd ar gyfer dyn ac nid dyn ar gyfer y saboth. Hynny yw, does y ddim byd yn fwy cysegredig na derbyn bwyd i gael maith, boed yn fara cysegredig neu yn dywysennau id a dynwyd ar y sul. Nid cadw gofynion cyfraith sy'n bwysig, ond cynhaliaeth a maith y corff cyfan. Os ydych chi'n cofio, fe aeth Abigail i gyfarfod Dafydd gyda llond trol o fwyd mwyn osgoi rhyfel. A cofiwn am hanes y weddw dlawd yn Sarefta, a hithau yn bryn o flawd. Ond pan mae Eliseis yn gofyn am fara, mae e'n i fyddhau ac yn defnyddio'r blawd ola i'w fwydo. Oherwydd i heilioni, fe addawodd Eliseis na fydde'r celwrn byth yn mynd yn wag ar ôl hynny. Ac wrth gwrs pan fi Iesu ei hun yn yr anialwch am 20 diwrnod,
Cafodd ei fwydo a'i gynnal gan fanna o'r nef. Lletygarwch a chroeso. Cynhaliaeth a maith. Cael digon o fwyd i fyw yn gyfforddus. Cael digon o arian i brynu bwyd meithlon i gynnal teulu. Dyma chi bynciau cyfoes, cyfredol, perthnasol i ni fel eglwysi. Dych chi wedi gweld penawder newyddion yn ddiweddar? Clodi ar gynnydd o'n cwmpas ni. Mewn cymunedau ledled y wlad, mwy a mwy o deuluoedd mewn gwir drafferthion. Rhieni yn sgipio prydau bwyd mwyn bwydo'r plant. Y banciau bwyd yn gwegian dan straen y pwysau sy'n arnyn nhw. A nid tlodion cymdeithas, pobl gyffredin, pobl sy'n gweithio, ac eto yn ei chael un anodd. Mi fydd rhai yn deud, wel, da ni gyd yn yr un cwch. Ond tydi hynny ddim yn hollol wir nac di. Da ni ar yr un môr, ond nid yn yr un cwch. Mae rhai mewn cychod moethus a chyflym, yn sipian champagne a bwyta'n fras. Tra bod rhai mewn dingys rwber bregus yn cwffio am eu bywydau, heb unrhyw fwyd na dŵr i'w cynnal nhw ar y daith honno. Mae rhai yn gwibio dros y môr ar gyflymder, rhai yn suddo dan y don ac yn boddi. Tyda ni gyd ddim yn yr un cwch. Mae rhai o hyd o'n cwmpas ni falle yn gofod dewis rhwng gres a bwyd, rhwng sgidiau plant neu meddyginiaeth, dewisiadau amhosib mewn gwirionedd. Diolch am bawb sy'n cefnogi gwaith y banciau bwyd, yn gwneud gwahaniaeth. Mae'n werth i ni gofio, mae'r eglwysi, mae'r Trussell Trust sy'n gyrru hyn. A diolch am bawb, wrth gwrs, sy'n rhoi yn yr archfarchnad erbyn hyn. Da ni'n byw mewn byd lle mae cyfoeth yn cael ei begynnu. 90% o gyfoeth y byd yn nwylo'r 10% cyfoethocaf. A 90% o bobl y byd yma yn cwffio dros y 10% sy'n weddill. Mae'n 20 mlynedd ers cyngerdd arian byw yn Steddfod Rhyl. 20 mlynedd ers Feed the World, Bob Geldof a Band Aid. Ond 20 mlynedd yn ddiweddarach yn Sudan, yn Ethiopia, yn Gaza, yn Wcrain. Mae clodi dal yn broblem anferth am amryw resymau gwahanol. Oherwydd ffactorau newid hinsawdd, neu oherwydd ffactorau rhyfeloedd cartre. Mae clodi dal yn reality. Dyw cyfiawnder yw ein dyw ni. Mae Iesu bob amser yn cwffio o blaid y tlawd ac yn mynnu cyfiawnder i bawb. Weithiau, da ni wedi mynd yn ddistaw fel eglwysi. Mae Duw yn dal i'n procio ni. Rhowch chi rhywbeth i'w fwyta. Gwrandewch ar eiriau Iago. Frodyr a chwiorydd. Dydy dangos ffafriaeth ddim yn beth iawn i bobl sy'n deud eu bod nhw'n credu yn ein Iesu ni. Enghraifft, meddyliwch petai rhywun cyfoethog yn gwisgo dillad crand a modrwy air yn dod i mewn un o'ch cyfarfodydd, ac yna cardotyn tlawd mewn dillad bydron yn dod i mewn. Petawch chi ond yn rhoi sylw i un person,
Ac yn dweud wrtho eistedd yma yn y sedd orau. Ond yn deud wrth y cardodyn, dos i sefyll yn y cefn. Fyddech chi ddim yn awgrymu fod un person yn bwysicach na'r llall? Gwrandewch arna i, frodyr a chwiorydd. Onid y bobl sy'n glawd yng ngolwg y byd, y mae Duw wedi'w dewis i fod yn gyfoethog yn ysbrydol. Felly ddyle ti ddweud. Felly dyle ti weld mai beth mae rhywun yn ei wneud sy'n dangos ei fod yn iawn gyda Duw. Nid dim ond rhywun sy'n dweud ei fod yn credu. Yes, the Bible has a lot to say about wealth and poverty, about looking after the weakest and those in needs. We are reminded by the words of the Apostle James. Brothers and sisters, showing favoritism is not right for those who believe in our glorious Lord Jesus Christ. Suppose a rich man in fine clothes and gold rings comes into your meeting, and a poor man in dirty clothes comes too. If you give all your attention to the rich man, offering him the best seat, but tell the poor man to stand or sit on the floor, haven't you discriminated? Hasn't God chosen the poor to be rich in faith and inherit the kingdom? If you see a brother or sister without food or clothes, and you say, stay warm and well fed, but do nothing to help, what good is that? Faith without works is dead. The good news of the gospel is there is enough for everybody. God provides, even through human hands. God is merciful. God is good. And God, when he commands us, give them something to eat, is still working miracles through us to ensure there is enough for all. Ending poverty is within our reach because of God's provision. The God who still commands, you give them something to eat. Hospitality has always been at the center of the gospel, and Jesus' example illustrates this time and time again. The early church shared meals. Throughout Scripture, food is tied to faith. Manna in the wilderness. Joseph feeding his brothers in days of famine. Elijah and the widow. David and the consecrated bread. And Jesus feeding the multitudes. Food sustains life and takes precedence over rigid Jewish laws. But poverty across the world is increasing. Rising costs are forcing families to choose between heating and eating. Food banks are overwhelmed. Wealth inequality is extreme. 90% of the world's wealth is in the hands of 10% of the people. And 90% of the world's population have to survive on the remaining 10% of the world's wealth. Faith without action is dead, is what we take from the words of James. Churches have to take the lead in practical hospitality and fighting for justice. Jesus commands, you give them something to eat. Diolch am yr arwyddion gobaith da ni'n gweld o'n cwmpas ni. Am bob banc bwyd, ond am weld rheini yn cau yda ni.
Newyddion da yr Efengil yw bod digon i bawb. Dyw'n darpar o hyd at raid dynol ryw. There's a takeover happening here. Da iawn. Train them young. Geiriau Iesu yw. Dewch. Oherwydd chi roddodd fwyd i mi pan oeddwn i'n llwgu. Chi roddodd ddiod i mi pan oedd syched arnau. Chi roddodd groeso i mi pan doeddwn i ddim yn nabod neb. Chi roddodd ddillad i mi pan oeddwn i'n noeth. Chi ofalodd amdanau pan oeddwn i'n sal. Chi ddath i ymweld â mi pan oeddwn yn y carchar. Bydd yr rhai cyfiawn yn gofyn iddo. Arglwydd, pryd welson i di'n llwgu a rhoi rhywbeth i'w fwyta i ti? Neu'n sychedig a rhoi diod i ti? Pryd wnaethon ni dy groesawu di? Neu rhoi dillad i ti? A bydd y brenin yn ateb. Credwch i fi. Pan wnaethoch chi helpu y person lleiaf pwysig sy'n perthyn i mi, gwnaethoch chi fy helpu i. I hyn, da ni wedi cael yn galw. Thank God for the signs of hope we see around us. For every food bank. For all the work of the agencies such as Christian Aid and the relief effort in Gaza, in Sudan and across Africa. You give them something to eat. The good news of the gospel is that there is enough for everyone. God provides. God is merciful. And God, when he says, you give them something to eat, is still working his miracles today. Come, for I was hungry, and you gave me food. I was thirsty, and you gave me drink. I was a stranger, and you welcomed me. I was naked, and you clothed me. I was sick, and you cared for me. I was in prison, and you visited me. When you helped the least of these, you helped me. To this we have all been called. I hyn, da ni gyd wedi'n cael yn galw. Gyda'n Welsh Gecs a phob dim arall y medrwn ni i cyfrannu i'n cymdeithas. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wyth cant 114. 814. Emyn sy'n yn weddi wrth i ni ymadael o'r gwasanaeth yma y bore yma. 814. Ein gwlad a'n pobl gofio nawr mewn gweddi wrth dy orsedd fawr, gad un teuluoedd geisio byw mewn heddwch gyda thi o ddiw. Yng nghanol anawsterau'r oes, boed i ni dderbyn golau'r groes, a chofio'r gŵr a'i rhoes ei hun i ddwyn dynoliaeth ar ei lun. Gweddiwn arglwydd arna ti dros lywodraethau'n deiar ni, ro iddynt weledigaeth glir i ganfod rhyddid yn y gwir. 814.
A bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Diolch yn fawr iawn. Sori bod ni wedi neithio dros am felly hefyd. Ni gweld dranser yn ymwneud. Wel, mae gennych chi fwy o ganu nes gynnon ni fel arfer adre wedyn. Diolch i gael o.